Tere päevast kõigile! Mul on väga hea meel, suur rõõm ja au olla esinejaks sellel konverentsil. Siin kahe päeva jooksul on tulnud nii palju põnevaid mõtteid, mida ma meelelti püüaksin oma ettekandega siduda. Ma ei tea, kas kõik õnnestub, sest et muidu see ei mahuks kindlasti aja sisse ära. Et teema on siis päris ambitsioonikas. Usust, armastusest ja teadusest. Sest tänapäeva Tartu Ülikoolis on teadus sageli siiski selline suhteliselt positiivistlik asi, mida saab siis meetriga mõõta, hinnata, võrrelda eksperimentaal- ja kontrollgruppi, statistilised tulemused kirja panna, vajadusel korrata. Ja usu ja armastuse puhul on kõik need tegevused, ütleme kergelt öeldes keerulised, raskelt öeldes võib-olla täiesti mõtetud. Selle pärast, et nagu päris alguses räägiti, meie tunnetus on paratamatult poolik piiratud ja kui me piirdume ainult sellega, siis kõik tulemused on ka poolikud ja piiratud. Aga samas see mõõtmise kultuur, meetriga mõõtmise, numbriga hindamise, see on meie koolides väga levinud ja kuidas ma siia üldse sattusin, see oli üks koolitus, kus siis nii Liivika kui Eveli olid siis meil Tartus ja plaanisin seal rääkida ühest oma uuringust, see oli siis õppimistoetava hindamise koolitus, kus me vaatasime kuue riigi süsteeme, kuidas lastele antakse tagasisidet ja intervjuud Skandinaavi õpetajatega Taanist, Rootsist. Sealt tuli välja just see, et peasi, et see tagasiside last ei kahjustaks, ei purustaks tema usku endasse, usku õppimisse, otsiks temas välja need potentsiaalsed pungad, mis võiksid õitsele lüüa. Sellele vastukaaluks sellel koolitusel kahjuks kõlas paljudest Eesti nii-öelda tavalistest koolidest idee, et ta tuleb esimesse klassi, ta loeb raamatut, ta teeb nii palju vigu, et neid on üle 50%, ma ei saa ju talle panna muud kui kahe. Kuigi mul on õpetajana väga kahju, aga objektiivne mõõtmine näitab, et selle lapse hindeks on kaks. Seda oli suhteliselt kurb kuulda, aga õnneks olid samal koolitusel ka siis Püha Johannese kooli õpetajad ja õpetajad ka teistest koolidest, mis pole erakoolid, mis on kas tava- või eliitkoolid, näiteks Lähte ühisgümnaasium, Tartu Raatuse kool, Inglise kolledž, kus samuti õpetajad ütlesid, et sellele lapsele ei pea ju seda ütlema, peab vaatama, mida ta juba suudab, kuidas ta pingutas, mida ta võib-olla eelmise korraga võrreldes kas või kukke samu võrra paremini tegi. Ja ma loodan, et see, et need õpetajad olid koos, aitas seda ideed veidi levitada, et selline õppimistoetav hindamine tõesti toob kaasa ka tulemusi. Ja kui me räägime nüüd teadusest, siis ta toob kaasa mõõdetavaid tulemusi. Nendes asjades, mida saab mõõta. Sest alguses me plaanisime, et kuidas selle ettekande nimi võiks olla, et võib-olla usk, armastus ja kasvatusteadus. Aga need mõned tulemused, millest ma täna räägiksin, need lähevad ka neuropsühholoogiasse, psühholingvistikasse, otsapidi küll ka kasvatusteadusesse. Ja mul on hea meel, et Kristel Põder siin eile õhtul rääkis vaikuse minutitest, mida on plaanis ka Tartus ja Eestis üldse laiemalt uurida, sest maailmas on tulemusi, et näiteks vaikuse minut, mis oma olemuselt on üsna palvesarnane, tegelikult aitab kaasa nendele nii-öelda täidesaatatele funktsioonidele, lapse tähelepanu, lapse endasse süüvimine, lapse enda kuulamine, mis tulevikus aitab tal siis maailmast ja ka teistest natuke süvenenumalt ja teistmoodi aru saada. Ja õppimist uurides, võib-olla algul ma peaksin ütlema, et mis see õppimine siis on, sest siin on ka õppimisest päris palju räägitud, et see, ütleme, anuma täitmise metafoor, et toppime lapse teadmisi täis, see tänapäeva arusaama järgi ei ole õppimine. Seda võib kutsuda verbalismiks, jätan korraks meelde, peegeldan, unustan. Ja see ei ole isenesest mingi uus arusaam,
Juba kui Võgotski rääkis õppimisest peaaegu, no 100 aastat veel pole, aga päris ammu, siis tema rääkis, et kõige tõhusem õppimine toimub siis sellises kohas, mille nimi on venekeelse zona blizjaisheva razvitia, ehk lähim arengutsoon, zone of proximal development. See on see koht, kus õppija saab midagi teha kellega abiga. Õpetaja abiga, kaaslase abiga, ta teeb seal vigu. Selles tsoonis on ta haavatav. Et kui meil teine esineja, Aleksandr Filonenko, rääkis sellest, et iseenesest palvesse minek või Jumala juurde minek võiks olla see, kus inimene avab ennast ja kus ta mitte ei ole turvaline, vaid näitab seda, et ta on ekslik, ta julgeb olla ekslik, ta teab, et kuigi ta on ekslik, siis just selle tõttu on tal võimalus areneda, siis väga sarnane on aru saam õppimisest. Et õppimine toimub ka just siis, kui sa proovid, sa juba natuke saad hakkama kellegi toega, siis jälle ei saa, siis jälle saad. Siis toimub õppimine ja Võgotski teooriale nüüd on lisandunud väga palju selliseid neuroteaduste uuringuid, mis näitavad, kuidas siis ajus tekivad seosed. Ja need seosed tekivad nii selliste ainalaste õppimistega, ütleme matemaatika või muusika või kehaline, aga täpselt samamoodi õpitakse ka empaatiat või näiteks olukorraga arvestamist, isegi huumorimeelt. Ja siin, kui meil praegu Sergei Horoži rääkis sellest, et üks on siis, ütleme, kasvatusteadus ja teine on siis, kuidas ta seda kutsus, selline psühoõppimine, kus õpitakse igasuguseid, ütleme, mitte niivõrd ainetega, vaid inimeseks olemisega seotud, siis kui me räägime sellest, mis toimub ajus, see on üsna sarnane. Tekivadki seosed ja nad tekivad just siis, kui inimene tegutseb, kui tal on eeskuju, kui tal on väljakutse. Ja õppimistoetav hindamine, mis on olnud siis minu teemaks viimased varsti juba 8 aastat, sellel on päris tugev teaduslik taust. 2 uurijat, Paul Black ja Dylan William, juba 1998 võtsid kokku üle 250 teadusartikli ja leidsid, et kui klassiruumis kasutatakse õppimistoetavat tagasisidet või õppimistoetavat hindamist, siis nende laste mõõdetavad tulemused, noh, oleneb, mis aines seda tehti matemaatikas, keeltes, väga erinevates valdkondades, väga erinevas vanustes lastega, nad tegid sama asja endale selgeks, võiks öelda mitu kuud varem, et nad oleksid õppeaastast hulk aega kokku hoidnud. Ja mis asi see siis oli, mis imet nendega tehti? Õppimist toetav tagasi seda oli see, et õppijad said teada, kus nad hetkel on. Neil oli üsna täpselt teada, mis on eesmärk ja neil anti infot pidevalt õpetaja kaaslaste poolt ja ka enesehindamise teel, et mis tuleb juba välja, mida peab veel harjutama ja mõnel juhul ka seda, mida täpselt teha, mis on täpselt see järgmine samm, et võib-olla öeldakse, et harjuta veel või matemaatikas too näiteks tekstist välja oluline ja kirjuta valemisse, aga laps ei saa aru, kuidas. Et mõnikord on vaja hästi täpselt sellist juhist. Ja see konkreetne asi aitab õppitulemustele kaasa. Muidugi mõned autorid on öelnud, et see õppimistoetav hindamine on hirmus lai mõiste, et seal on nagu väga palju asju sees, aga üks teine autor, John Hattie, võib-olla olete kuulnud temast, tema võttis kokku veel rohkem uuringuid, üle 800. Ja ta leidis erinevaid faktoreid, mis aitavad mõõdetavaid õppitulemusi, neid samu kas või testidega mõõdetavaid, paremaks teha ja kui sealt üks välja tuua, mis eraldi seisvana kõige rohkem mõjutab, siis oli see tagasiside. Ja oma artiklis, kus Helen Timberlake aastast 2007, nad tõid välja, et tagasiside võib olla väga erinev. See võib keskenduda tulemusele, sellele, mida laps oskab või teeb, aga see võib keskenduda ka protsessile. Sellepärast oli mul väga hea meel, kui Olga Novikova rääkis siin sellest, kuidas nad nuusutavad leiba enne selle maalimist ja võib-olla mõne lapse töö piirdubki selle tunniajase nuusutamisega, sest siin on protsess on tähtis. See, et kõiki meeli kaasata ja õpetaja saab anda tagasisidet ka protsessile ja ta saab tagasisidet anda ka pingutusele, sellele, kas õppija proovib, kas ta, kui ta ühte viisi ei saa, proovib teistmoodi, otsib abi. Ja kõik need tagasisided on sellised, mis tõesti on väga mõjusad õppimist toetavad, aga samas on veel neljas variant.
Ja see on egoga seotud tagasiside. Kui ma ütlen, tubli, väga tubli, või veel hullem ütlen, et rumal, matemaatikas oled sa loll nagu saabas. Keelest hoia heemale parem, kunst pole sinu jaoks. Ja kahjuks seda sorti tagasisidet sageli ka numbrilisel kujul. Kui mulle öeldakse 5, ma mõtlen, aha, ma olen väga tubli, 2, selge, loll, lootusetu. Antakse meie koolides jätkuvalt päris palju ja selle tagajärgi mina, kes ma õpetan siis täiskasvanutele siidimaali, tunnen jätkuvalt. Inimesed tulevad, helistavad, kas ma võiksin teie kursusele tulla? Ma küll ei oska üldse joonistada, aga tahaks. Ja kui ma uurin, et kust tuli see idee, et ta ei oska üldse joonistada, siis on seal taga sageli õpetaja sõnad. Näiteks minu mees ei julge lastele joonistada. Kunagi kuskil teises klassis näidati ta pilti, lapsed, vaadake, nii ei tohi joonistada. Ta on nüüd täiskasvanud, aga jätkuvalt ei joonista. Ta ütleb, et viinamarjad on happud, ta ei tahagi joonistada. Aga ma pole päris kindel, et see on nüüd niimoodi. Nii et see tagasiside on hirmus tähtis ja selline kirjeldav tagasiside, mis räägib just selle lapse tugevustest, tema arengust, see võib aidata õppimist väga palju kaasa, aga teatud tingimustel. Ja selle kohta on ka tehtud uuringuid ja näiteks on tehtud uuringud, et mõned lapsed, kelle pingutust kiidetakse, hoopis hakkavad mõtlema, et ma ei pinguta, sellepärast, et kiideti pingutust järelikult, ma ei ole andekas. Kus selline mõte tuleb? Küllap olete kuulnud ka Carol Dweckist, kes on rääkinud siis võimekususkumustest. Et mõned inimesed on jäävususku, mõned on juurdekasvusku. Need, kes on jäävususku, need arvavad, et inimese võimed on kaasesündinud, noh, mis on kõik, inimestel on erinevad võimed, aga nad pole ka eriti arendatavad. Nad on sellised, ma muusikat ei oska, ma hoian kõrvale, ma olen matemaatikas rumal, ma parem ei tegele asjaga. Ja kui nüüd sellisele inimesele antakse ette mõni ülesanne, kellel on jäävususkumus, siis jälle on tehtud aju uuringuid, klemmid pähe, vaadatakse, mis toimub, midagi ei toimu. Raske, loobun, ei ürita. Kui inimesel, kellel on täpselt samasugused võimed, aga juurdekasvuskumus, antakse ülesanne, mis on natuke raske, mis on tegelikult see lähim arengutsooni ülesanne, kus ta üldse õpib, siis ta aju hakkab väga aktiivselt tööle. Ta proovib leida lahendust ja kui ta ei leia lahendust, siis ta ei ütle, et mina olen loll, vaid et ma seekord ei leidnud, ma proovin veel, kas ma saaksin vihjet, et kuidas see asi edasi läheks. Ja kui nüüd õppimist toetav hindamine siduda selle võimekususkumuste teooriaga, siis ongi see, et õpetaja suur ülesanne on klassis tekitada selline olukord, et kõik lapsed usuksid, et nemad on kõigis valdkondades arenemisvõimelised. Mis tähendab muidugi, et esiteks õpetaja ise peab seda uskuma. Lapsed saavad kohe aru, kui neile valetatakse. Ja on jälle Ameerika Carol Dweck ja tema meeskond uurinud, et kui selline õpetaja siis läheb mõnda nii-öelda ketosse või reservaati, kus on halvad tulemused ja ta tõesti usub neisse lastesse, siis nende tulemused võivad minna paremaks kui nii-öelda eliitkooli lastel. Seda tegelikult see oli uus tulemus, ütleme 60-ndatel juba tehti neid uuringuid ja seda kutsuti Pygmalioni efektiks, aga nüüd on sellele ka neuroteaduslik taust tulnud, et kõigi inimeste ajus, kõik need seosed on arendatavad piirine, mida me ei suuda ette aimata. Ja siin on üks kolmas teooria, mida võib veel juurde tuua ja see on siis, ma arvan, te olete kuulnud Ryan ja Deasy motivatsiooniteooriat sisemine välimine, et Richard Ryan ja Edward Deasy on siis seda teooriat edasi arendanud ja öelnud, et on kolm sellist baasvajadust, mis kindlasti peavad olema rahuldatud, et inimene saaks õppida. Ja esimene on siis neist see, et ta on seotud, seotusvajadus. Ja see väga otseselt tegelikult seostub tänase konverentsi teemaga, sest kuidas saaks ta olla paremini seotud kui siis, kui klassiruumis valitseb armastus. Teadlased ei julge seda sõna vist kasutada, aga noh, sisuliselt see asi on seal taga. Teine asi on, et autonoomia, et ta saab ise valida, et ta teab, et tegelikult ta ise saab otsustada, kuivõrd, võt, kui me tuleme tagasi nüüd, Andrew Lauth tegi algul selliseid paraleele Maximus usutunnistaja ideega, et inimene on nagu selline toormaterjal, kellest saaks kujundada
Jumala abiga midagi hoopis suuremat, siis kui me räägime sellest kaasesündinud ajupotentsiaalist samamoodi, inimeses on need võimed ja kui tal on see keskkond ja kui ta ise otsustab, et ta tahab saada, no tavakoolis ma kardan, nad ei julge öelda nüüd Jumala sarnaseks, aga kui ta tahab oma potentsiaali realiseerida, need on sõnad, mis on kõigis õppekavades sees, siis ta peab selle nimel pidevalt pingutama, tegutsema seal oma lähim arengutsoonis. Ja siin selles mõttes üks suuremaid argumente, mis on õppimist toetava hindamise, aga ka igasuguste erakoolide veelgi enam võib-olla mõne muu maailma vaatega kristlike koolide vastu. Me tahame, et lapsed saaks maailmas hakkama. Me ei taha hoida neid vati sees. Me tahame, et nad algusest peale harjuksid konkurentsiga. Kas see peab nii olema? Kas mitte see, kui me laseme neil turvaliselt, ilma kartmata, et neid naeru vääristatakse, et nende vigu kuidagi ette heidetakse, tegutseda seal, kus neil on natuke raske, tegutseda seal lähim arengutsoonis, siis on neil võimalik tegelikult oma potentsiaali realiseerida. Muidu nad õppivad varjama, oma vigu spikerdama, pähe õppima, näitama, nagu nad teaksid midagi, mida nad ei tea, ja neil tekib selline sisemine tühjus, et tegelikult ma olen nii loll, aga vähemalt petsin ära ja jätsin eksamil mulle, et ma midagi oskan. Ja kas sellised inimesi meil siis vaja on? Ning kui siia tuua veel üks teooria juurde, siis ma olen ka lugemisühingu juhatuses ja me oleme käinud päris palju rääkimas kirjaoskust toetavast keskkonnast. Võib-olla te ka teate lugemispesa selline mõnus koht, kus laps saab ise olla, valida raamatuid, mida ta ise tahab ja neid vaadata. Ja üks hollandlanna Susanne Mool on uurinud ka väga palju uuringuid kokku võtnud vaba lugemise kohta. Et kui laps vabalt valib, kas ta tahab kriminaaljuttu, kas ta tahab koomiksit, kas ta tahab mingit lihtsat seiklusjuttu või naistekat, ja ta ise loeb, siis mida rohkem ta loeb, seda paremini ta tekstist aru saab, mida rohkem ta tekstist aru saab, seda rohkem ta jälle loeb, siis ta saab teistest ainetest ja see asi läheb muudki üles ning just vaba lugemine määrab väga palju ära tema akadeemilise edu absoluutselt kõigis ainetes, kuna tekstide kaudu meil antakse ju väga palju infot ja vastupidi ka. Kui ta ei loe, ta saab vähem aru, loeb veel vähem, ainetest tulemused lähevad alla. Aga asi ei ole lootusetu selles mõttes, et kui need samad vähesed lugejad, kui neil öelda, et aga proovi, vali midagi, mida sa ise tahaksid, loe kas või 10 minutit, loe kas või veerand tundi, siis nende hüppe on isegi suurem kui nendel, kes olid kõvad lugejad, sest et noh, minna on kaugemale. Et kui me suudame koolides, ma ei saa nüüd öelda, et müük on vale sõna, aga propageerida või levitada või tekitada lastes aru saama, et kõige tähtsam on lugemisarmastus, siis muu tuleb iseenesest kaasa. Hakkab ta armastama lugemist, siis hakkab ta ka tekstidest paremini aru saama, tekstide kaudu rohkem mõistma. Ja nüüd ongi nii, et kõik need ideed, mis on tegelikult ka selles mõttes teaduspõhised, et positiivistlik teadus on mõõtnud ära laste progressi, me oleme neid levitanud nüüd erinevate seltskondadega, lugemisühinguga rääkinud lugemispesast, varsti on ilmumas üks raamat, koos Greta Arroga Tallinna ülikoolist me tegime siis nii-öelda Eesti ringreisi, võib-olla mõned jah, noogutavad sattusid isegi kuulema ja seal just mina rääkisin õppimistoetavast tagasisidest ja just selles võtmes, et nagu teie koolis Anu Pahman rääkis seda, et ei panda numbreid, ei panda pingeridasid, sest mitmesugused pärandid ajaloost, no kus tulid need numbrid ja pingeread? Omal ajal Ignatius Loyola, kes tõi ilmaliku kooli vaikuse minutid, kuigi noh, tema kool oli vaimulik, aga ütleme kloostrist välja. Tema tõi klassiruumiga hinded, pingeread, priimused ja tagumised pingistajad. Ja omal ajal võrreldes ihunuhtusega oli see väga progressiivne. Aga praegu võib-olla sellest pärandist tasub loobuda, sest kui tõesti iga last võrrelda ise endaga, vaadata, mida tema saaks endaga võrreldes veel paremaks teha ja võib-olla kui ta oleks klassis viieline, viieliste potentsiaali meie kool vägagi raiskab. Ta võiks olla võib-olla Einstein või Mozart, aga ta on oma viiega rahul ja ta võib-olla ei jälgi oma kutsumust, ta ei lähe seda teeb, mida ta võiks minna oma võimete poolest. Et kui me seda sõnumit levitame, siis
Üldiselt õpetajad võtavad seda hästi vastu ja Grete ütlebki, et tema tunneb ennast mingis mõttes, ma ütleks, et nagu missionärine, et ta ütleb lastele, mitte lastele õpetajatele, et olgu, te ei usu last, aga te uskuge, et lapse aju on määramatu potentsiaaliga ja seda saab arendada. Ja ma loodan, et paljud õpetajad kuulevad seda sõnumit. Samamoodi oleme siis kas Leelo Tiisveltiga käinud rääkimas õppimist toetavast tagasisidest. Ja see on asi, nagu jälle siin esimestes ettekannetes tuli, kes on seda kogenud, see enam teisiti ei saa. Kes seda kogenud ei ole, see sellest aru ei saa. See arvab, et peab olema piits, präänik, hirm ja vastasel juhul ei toimu mitte midagi. Aga mina olen jah proovinud seda nii väga väikeste lastega kui suurte tudengitega ja mul on väga hea meel, et on selline kool nagu Püha Johannese kool, kus siis kõik need asjad seotakse tervikuks, sest see õppimist toetav tagasiside, see kõik toimib ainult sellises turvalises keskkonnas ja ma arvan, et me võime küll välja öelda, et see toimub tõesti armastavas keskkonnas ning kui me ei usu mitte üksnes sellesse aju kaasa sündinud võimesse ja sellesse, et õpetaja ja kaasnele last toetab, vaid et on ka midagi kõrgemat, et on midagi see sama, ütleme, kaasa sündinud udune pilt, mida siis lihvides selle, ütleme, askeesise või kuidas seda iganes harjutamine, treening, mis läheb täpselt kokku neuropsühholoogiaga, see pidev tegutsemine, et siis inimene võib leida oma kutsumuse ja kooli ülesanne ongi sellele kaasa aidata. Aga mitte sellele, et oleks riigieksamil parim tulemus, et õppija saaks väga tasuva töökoha. Kõik need asjad võivad kaasa tulla, aga need ei ole eesmärk. Nii et tegelikult sellega ma lõpetaksin, et siis võib-olla tahaksite midagi küsida ja aitäh teile! Aitäh! Minu arvates on imeline improvisatsioon, kuidas nagu siuduti kokku kõik presentatsioonid, mis nagu üldse kahe päeva jooksul käis läbi. Ma ütlen teile, et improvisatsioon ei olnud päris. Mul oli oma kindlad punktid, mida ma tahtsin rääkida, aga ma proovisin nendel juurde põimida tänaseid asju ja kuna ma olen ka mnemotehnika õpetaja, siis ma proovisin, et kas jääb meelde. Väga hea. Aga on mingid küsimusi saalist? Благодарим вас, Мария. Мария сказала очень важную вещь, что похвала лишает ребенка мотивации. И если я хочу забрать 2 минуты времени для того, чтобы раскрыть духовное содержание этой вот связи, этого процесса, то есть поискать корневую причину того, вот почему с ребенком так происходит. Святые отцы пишут, что если ты хочешь навредить человеку, похвали его. И сама по себе похвала вызывает, во-первых, в ребенке тщеславие, которое, согласно, опять же, святоотеческой антропологии, лишает человека всех благодатных и человеческих плодов его усилий. И Авадорофей пишет, что демоны смеются над христианином, который из-за тщеславия потерял все вложенное и потерял все результаты. И это соответствует как раз тому, о чем говорила Мария, хотя этот момент мог бы показаться нам проходным. Но поскольку мы говорили сегодня о необходимости оценки трудов наших воспитанников, то вот этот момент очень важно усилить, акцентировать. Но возникает закономерный вопрос, а почему же, то есть, а что является альтернативой похвале? То есть как реагировать на то, что ребенок сделал что-то хорошее? Ну, мы говорили о том, что Бог создал человека именно для добра, поэтому если ребенок делает что-то хорошее, он поступает обычно. То есть, как и должно быть. И в этом смысле очень важной становится не похвала, а благодарность. Вот альтернативой похвале является благодарность.
Разрешите, я приведу вам бытовую иллюстрацию для того, чтобы было ну, совсем понятно вот это для всех, как это выглядит. Ну, допустим, когда ребенок выполняет поставленную перед ним задачу, но выполнил, да, и, ну и слава тебе, Господи. Но активным проявлением взросления ребенка, активным проявлением его такого самосознания являются поступки без, добрые поступки без напоминания. Когда, допустим, он подошел просто и вечером протер обувь у семьи, семейную обувь, или без напоминания вымыл посуду. Вот, это, вот, вот что важно в нем, когда он сделал это добро сам, вот своими руками, о чем, кстати, мне удалось, помните, сказать вчера. И в этот момент, ну, допустим, используя возможности материнской любви, можно обнять ребенка, поцеловать и сказать: «Маме так приятно», или «Папа будет рад», да, когда вот обувь будет сухая, чистая утром, если какой-то переходный сезон идет. И если обобщить вот эти вот усилия, можно сказать, что важно поделиться с ребенком теплом. Теплом и, вот важное слово, многие путают, смешивают с похвалой, важно сказать слова признания. И вот именно такие слова, и благодарность такого рода, не тщеславие рождает в душе воспитанника или домашнего ребенка, но повышает его самооценку, он понимает, насколько он востребован, сопричастен семейной жизни, что он каким-то образом, своим возрастным образом входит в круг жизнедеятельности семьи, их объединяет совместно этой деятельности и так далее. То есть это очень важный момент. Вот, вот как, какие глубокие механизмы вреда похвалы и какие глубокие механизмы созидательной, такой вот созидательного действия благодарности. Спасибо. Угу. И я прошу прощения за занятое время. Спасибо вам большое. Suur tänu. Ja tõesti, see langab väga hästi kokku, et psühholoogias sellist tühja kiitust või numbritega mõõtmist ei tunnustata, küll aga kirjeldavad tagasisidet, et tõesti täna sa aitasid väga kenasti või siis ka täna sa pingutasid, sa ei saanud küll õiget vastust, aga sa ei jätnud järele, ka seda kui ei õnnestu. Ja siis teistpidi see mina sõnum, ma olen väga rõõmus, et, et need on mõlemad vägagi sellised positiivsed, ka teaduse poolt tõestatud, et suur tänu! Aitäh teile!